og þá eru annar liður með fundargerðir annara fastanefnda, nefndaráð og stjórnandi staðfestingar, liður 2.1 eða 15. fundur félagsmálanefndar, 26. mæ 2014. Orðið laust um þá fundargerð. Það er þarna tillaga í þessari fundargerð undir liðnum önnumál sem er þannig félagsmálanefnd leggur til við sveitarfélög byggðasamlagsins að einstaklingar sem sinna liðvislu fái greitt eins og starfsmenn sem sinna persónlegri ráðgjöf í barnavernd. Og við þurfum raunverulega að afgreiða þessa tillögu. Þetta er rökstuðningurinn frá félagsmálastjóra kominn henni. Já, þessi tillaga þarf að koma inn í fundargerðina. Ekki með allri greinagerðinni, heldur bara tillagan sjálf. Bara rökstuðningurinn í gögnunum. Já, já. Ekki rafbóksinu, nei, ekki hinn. Hvað er funnað að gera svo? Já, en ef við staðfestum sko fundagerðina og annan lið, kemur það ekki að sjálfum sér? Nei, það er ekki svolítið. Við erum bara að staðfesta fundargerðina sem slíka. En það er tillaga sem við þurfum að taka alveg sjálfstæð ákvörðinu. Og rökin fyrir þessu eru nokkuð ljóst, þannig komið frá hann í Katrínu það sérstaklega eftir fyrirspurt frá hann Ásgeiri Magnússyni, sveitarstjóra í Mýrdalshreppi, að þetta er, það er lagt til í rauninni með þessu að þeir fái greitt yfirvinnu taxta. Og það er að minna vegna þess að þetta er unnið utan hefðbundið sunnutíð. Þetta er vinna sem fólk er að bæta við sig fyrir utan reglulega vinna. Og þannig er það í raun í hjá þeim sem veita persónulega ráðgjöf í barnavendinni. Þetta er utan hefðbundið dagunatíma. Og að mati Katrína réttlættir og hún vísar í líka þetta er með þessum hætti þá erum aðilum eins og í Árborg og víðar þannig að í sjálfu sér held ég að þetta sé að eigi sér alveg stóð að þetta verður með þessum hætti. Nú orðið við lust þetta ég að ég legg til að við samþykkjum þessi tilmæli. Það kveður sér engin ljós, þeir sem geta samþýtt þessi tilmæli félagsmálanefndar gjörðu svolítið að gefa mörtum. Það er samþýtt samhljóða. Og þá er það liður. Þetta sé bóka. Já, það er það að færi inn sérstaklega þessi tillaga en þessi ósk er samþýtt samhljóða. Þá er liður 2.2 sem er 70. fundur skipulagsnefndar frá 5. júni í 17 liðum og við sveitarstjórum að dreif þeirni upp á tjaldið og til að stytta tíman þá ætla ég að leggja til að ég lesi ekki upp eins og ég hef gert tjarnan á fundum allan textan heldur en rennum við bara eftir liðunum hverjum fyrir sig. Og þá er það liðu, þarna, 2.1 fyrst, hugsaður ykkur eitt landskipti, þarna eru niðjar að skipta upp jörðinni eða stóru hlutinnar í spildur. Skipulagsnefndin gerði ekki athugasemdir við þessi áformuðu landskipti og það er lagt til að setjast út staðfesti niðurstöðu skipulagsnefndar. Það byggur að kveða ykkur hljóðsöðið. Viljið gera athugasemdi eða leggja annað til eða ábendingu en ef enginn hver þessu hljóðs þá lítið svo á að þetta sé niðurstaða sveitarstjórnar.
Og þá er það liður 222, það er kambur, lóð 6, landskipti. Og það er sama þarastíplastnum, gerir ekki aðtöðasöndu á formu landskipti. Og það er lagt til að sveitast á staðfesti niðurstöðu stíplastnendar. Og það er lust. Það kveður sér engin ljós þá. Lít svo að þetta sé staðfest og þá er það 223, austasolt 1, landskipti. Þannig er það að skipulagsnefndu vísar erindinu frá þar sem ekki liggja fyrir skýr gögnum landamerki. Og það var farið vandlega yfir þetta á skipulagsnefndu á fundunum og það þótti alveg ljóst að þannig voru ekki alveg ljós landamerki og það var ekki hægt að verða við. Það er umsókn sem fyrir lá og það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti þessa niðurstöðu. Það er það lust. Það kveður sér engin ljós og þá er að liður 224, Haukadalur, landnúmer 219699, Vatnsból settinn á aðalskipulag. Og þessu erindi var, afgreiðsla þessu erindi var frestað þar sem að það þótti ljóst að fyrirliggjandi gögnum. Að ágreiningur væri á milli landeigenda á viðkomandi svæði. Og það sem sagt þótti vera þannig að það væri ekki hægt að ganga að þessum tilmælum eða þessar umsókn vegna þess. Og það er lagt til að sveitast við staðfesti þessar niðurstöðu stíplastnefndar, orðið lust. Það kveður sér engin ljós. Það var að liður 225, Kot, Jónskot, breyting og aðalstíplagi. Þessa tillögur samþykkti skipulagsnefndin og lagði til hún er það sendt skipulagsstofnun til athugana sem kannt annarri málsgrein, 32. greinar skipulagslag, lagt til að sveitast á staðfesti þessa niðurstöðu, orðið lust. Það byrði sér engin ljós, þá var það næsti liður. Sjötti liður, rangaðan gytra, breytingar á aðalskipulagi fyrir rangar flatir á hellum og skipulagsnefnd samþykkti þessa fyrirliggjandi tillögu, leggur til hún verði sem skipulagsstofnun til athugunar. Það er lagt til að setja stjórn staðfesti niðurstöðu skipulagsnefndar, orðið er lust. Það kveður sér engin ljós. Það var það sjöundi liður, Hallstún, austan landvegar, breytingar á aðalskipulagi. Skipulagsnefnd samþykkti fyrirliggjandi tillögu og leggur til að hún verði sendt skipulagsstofnun til athugunar. Það er lagt til að sveitast á staðfesti þessa niðurstöðu skipulagsnefndar, orðið lust. Það kveður sér engin ljós, þá er það áttundi liður, Fögruvellir, breyting af aðalskipulagi. Og skipulagsnefnd samþykkti að gera breytingar á landnotkun á tilteknu svæði og landi í Stóruvalla með fyrirvara um samþykki aðliggjandi landeigenda innan svæðisins. Það þótti ekki alveg liggja fyrir nógu skýr samþykki allra. Það er lagt til að setjast á staðfesti þessa niðurstöðu skipulagsnefndar orðið lust. Það kveður sér engin ljós. Og það er nýjöndi liður, Meiritunga 3, deiliskipulag. Og þar var verið að fjalla um athugasemdir meðal annars og skipulagsnefndin taldi að búið væri að koma til móts við athugasemdir og nýjum uppdrætti. Lagfæringar eru það veigalitlar eftir talin þarf að hefja ferla nýju, eins og það er matskipulagsnefndar með að halda málin áfram. Og því leggur skipulagsnefnd til að hann verði send skipulagsstofnun til endanlegra meðferðar. Það er lagt til að sveitast á staðfesti þessa niðurstöðu skipulagsnefndar orðið lust. Það kveður sér engin ljós, þá var það tíundi liður, Deinskóla 28-36, breyting á byggingarreitum, deiliskipulag. Og skipulagsnefnd leggur til að gera verið breytingu gildandi deiliskipulagi þar sem byggingarreitið og deinskóla meðfram Suðurlandsvegi verið færðir sunnar til að jafnsa aðra reiti vestan Langasands. Jafnframt verði settar fram tillögu til lóðarhafa samræmdan frágangu í lóðamörk meðfram Suðurlandsvegi. Vegagerðin hefur
tjáð sig um þetta að gera ekki aðtöga samt að byggingarreitir verði færðir en tekur fram að við erum mun ekki fallast á að lóðarmörk verði færð neitt nær Suðurlandsveginn. Það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti þessa niðurstöðu skipulagsnefndar. Orðið er laust, Magnús Stjórnarsson. Þannig að síðasta setningin jafnframt verði settar fram tillögu til lóðarhafa samræmdan frágang. Hver á að gera þessa tillögu? Já, góð spurning. Ég tel að það hljóta verða gert samhliða deiliskipulagsbreytingu eða í henni. Tillögu að deiliskipulagsbreytingu. Mm. Já, ok. Það hljóta verða hluti af þeirri breytingu sem þar verði lögð til. Mm-hmm. Fleiri, þar verður löst. Hvað er ekki fleiri ljós og þá er það 11. liður, aldur 2 deiliskipulag og þarna er verið að taka bara gömlu deiliskipulagstillöguna sem að neyndar hann að tala að væri löngu orðin af deiliskipulagi ásamt breytingum sem hafa orðið, það er allt sett bara í eina tillögu og eðlilegt er því að eftir alls ár virðist hafa komið það upp að loka stigi ferlisins hafi aldrei verið lokið, það er að auglýsa niðurstöðu sveitarstjórnar að deiliskipulagi hefði tekið gildi. Skipulagsstofnun virðist að uppgöta þetta í fjölda mörgum tilfellum land allt þessa dagana. En gott og vel, það er þá ágætt að þetta klárast en vegna af tíma sem liðin er þá þarf þetta að fara í gegnum þetta fyrirskipaða ferli aftur. Og skipulagsnefndin samþykkti þessa tillögu leggur til hún verið auðlýst samkvæmt fyrstu málsgrein 41. greinar skipulagslaga. Það er lagt til að sveitast á staðfesti þess að niðurstöðu skipulagsnefndar. Orðið auðlýst. En hverju sér engin ljós og þá er það 12. liður, angarflatir 4, breyting á deiliskipulagi. Skipulagsnefnd samþykkti framlega tillögu leggur til hún verið auðlýst samkvæmt fyrstu málsgrein 41. greinar skipulagslaga. Það er lagt til að sveitast á staðfesti niðurstöðu skipulagsnefndar. En hverju sér engin ljós og þá svo að það sé staðfest, þá er það 13. liður landsvirkjum, stækkun Búrfellsvirkjunar, beðin umsókn. Skipulagsnefnd telur að ekki hafi verið tekið tillit til athugasemda sveitarstjórnar síðan 3. júní 2013 og fer fram á viðræður við landsvirkjum og mögulega mótaði sækjir áður en skipulagstillaga verður fullgerð. Og þetta er að mati skipulagsnefndar það er stórt mál að það þurfi að fara fram ítalegur og meiri viðræður framtíð þessa svæði svo þessa fyrirhuguðu stór virkjum vil ég meina sem er þarna í farvatninu. Þetta kemur til með að hafa gríðarleg áhrif á ásýnd á mjög stóru svæði. Og það er sjálfsagt að það verði rætt að skoða betur og komandi skipulagsnefnd mun væntanlega taka það mál föstum tökum. En það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti þessa niðurstöðu skipulagsnefndar, orðið er laust. En hverju sér engin ljós? Þá er það 14. liður, Fagurhóll, deiliskipulag. Og þarna er skipulagsnefnd að veita umsækjanda heimild til að leggja fram tillögu að deiliskipulagi. Og það er, hún lá nú reyndar fyrir svo tillaga þannig að hún var samþykkt og það er lagt til hún verði auðlýst samkvæmt fyrstu málsgreinar. 41. greinar skipulagslaga. Það er lagt til að sveitast á staðfesti þessa tillögu, þessa niðurstöðu skipulagsnefndar. Orðið er laust. Það byrðu sér engin ljós og þá er þetta 15. liður, Árbakki, óveruleg breyting á deiliskipulagi. Og þar veitir skipulagsnefnd umsækjandi heimild til að leggja fram tillögu að breytingu á gildandi deiliskipulagi. Og það lá fyrir tillaga það og skipulagsnefndin taldaði óverulega breytingu væri að ræða þar sem einungis sé verið að færa til byggingar innan lóðar.
og því færu málsmeðferð samkvæmt annarri málsgrein 43. greinar skipulagslaga ekki talin þarf á greindakynningu samkvæmt 44. grein þar sem tiltekin breyting hefur ekki áhrif á aðra en umsækjanda. Það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti niðurstöðu skipulagsnefndar. Það kveður sér engin hljóðs. Þá er það liður 16. Lýtingur, breyting á deilskipulagi. Skipulagsnefnd veitir umsækjanda heimild til að leggja nú til að breyting á gildandi deilskipulagi og það er ofanlega sama niðurstaða og í næsta lið á undan. Það er allir leiti og það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti niðurstöðu skipulagsnefndar. Ef hverju sér engin hljóðs, þá er það liður 17, Landsvirkjun, Vindlundur og Þjórsóf og Tungnásæði og skipulagsnefnd frestar afgreiðslu á tillögunni og fer fram á ítarlegar viðræður við Landsvirkjun og kynningu á framangreindum áformum. Og í því sambandum að benda á að það er ferð og við höfum Landsvirkjunar í dag inn á þetta sæði til þess að kynna þessi fyrirhugðu áform, en við gátum að sjálfsögðu ekki tekið þátt í henni vegna þess að síðasta fundar sveitarstjórnar. Þannig að Landsvirkjun boðar það að það verði gerð sérstökferð núna seinna í mánuðunum fyrir nýja sveitarstjórn til þess að kynna þessi áform. Sveitarstjóri, hversu? Já, ég hérna, sendi nú þetta boð á nýkjörna sveitarstjórnarmenn og ég veit að hún Sigdís Oddsdóttir ætla að fara þessa ferð í dag. Og vonandi verður svo annar sveitarstjórnarkynning. En það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti þessa niðurstöðu skipulagsnefndar orðið að lust. Að hverju sér engin ljós og þá lítið svo á að þessi liðir allir séu staðfestir af hálfu sveitarstjórnar.